Siap-siap 14 itu pada bapecah. Iya. Masalah itu ya, masalah ada. Bapecah datang seng? Jangan ada. Antoni ada yang resmi semua. Anton bagaimana? Anton mana? Kawan, mana yang bilang dia? Tahu. Kan, tunggu. Tali sapa? Tali sapa? Oh, besar kali. Abang Ki. Bu, Bu, hormat. Bu. Pak Pongki. Pak Pongki. Hormat, Pak Pongki. Sudah, beta video. Beta video. Ya. Halo. Bu. Bu. Iya, beta ni kampanye. Telepon dia. Yo. Maragam Legend. Nah, itu ada. Iya, itu angka. Bikin. Farel, taruh belakang gawang. Yuk. Ular apa dulu? Kiper ini tetap ya. Ini dari belakang. Ini dari belakang. Di kanan Arab. Kiri, Bari. Ganda. Jopa. Siap. Saleh. Saleh. Gelandang itu gelandang. Hah? Lalu jangan atur bintang. Ini hilang. Ini hilang ya? Yance saya. Yance saya dengan siapa? Tekoko. Nah, ampa itu gelandang. Eh? Yance gelandang bertahan bisa menyerang. Karena ada siapa, Welen dengan Stevie. Tas, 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 baru dia striker. Kok nggak kencang saya? Kaki, kaki saya enak. Kaki, kaki mau lepas jalan bikin. Repot sih, memang sebenarnya paling gampang. Cuma kamu orang jaga sendiri, Pak, bukan jadi susah. Perhatikan. Hei, perhatikan kok deh. Dong kasi dia kosong. Tekankan satu par dia. Dia su mengambil tadi. 1-1. Bola begini, ya, bola babalik, bola. Woi. Main bola aja.